Jadi, amang boru nami, dison tongtong do hami saluhutna hula-hulamuna laho pasahathon tanda ni las ni roha nami tu hamu saluhutna. Ima naeng pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal. Songon na nidok ni ulos ima jaloonmuna. Sai ganjang ma umurmuna, hapal ma hasomalanmuna. Jadi songon na nidok ni situatua ma, Amanta Debata ma na mangalehon tua tu hamu saluhutna, jala sai horas-horas ma hamu diparorot. Asa di solu ma inna, sai sahat ma tu tinggaran. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu, sai sahat ma hita saluhutna, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami. On ma ulos tu punguan, raja nami. Asa pasahat hamu ma ulos tu punguan. Na manjalo Amang Herti Manalu boru Manggur. Na pasahathon ala tu punguan do. Hupasahat hami ma tu amanta ketua na adong di Karawang Cikampek. Damang ma na mangaturhon, na manguruhon tong. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di hita saluhutna. Di hita punguan, punguan Manik, boru, bere, ibebere se-Cikampek, Karawang. Molo boi ro ma hamu tuson, asa tarida hita. Ai ndang na holan ahu da pasahathon on. Rap udur hita. Asa pasahat ulos herbang, ulos. Jadi, tu hita keluarga besar Manalu, punguan Cikampek dohot Kosambi na humaliangna, asa rap hita manjalo sian hulahulanta ulos angka dohot angka pasupasu. Rap hita dison. Alana tu punguan do. Dia do, anggi dongan tubungku, nang angka paniar, ro hamu tuson. Godang do hita. Oh. Siap, tapahinsa saudara. Karawang Cikampek. Padahal holan ahu pasahathon on da. Ai hamu do kurang bapak lagi angka dongan tubungkon na pasahat. Pasahat. Bah, ise ma hita pasahat hata. Tu hita punguan Manalu Cikampek dohot Kosambi na humaliangna, boru, bere, ibebere, pungu hita dison saluhutna. Rap manjalo hita asa dipasahat angka hulahulanta tu hita pasupasu na godang i. Mauliate, rap hita dison sude. Termasuk do dohot angka paniaran. Masuk. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, songon i di hita saluhutna, nang di hamu, amangboru nami, apalagi di jo, punguan Raja Manalu, se-Cikampek na humaliangna. Jadi, ro do hami tong punguan Manik se-Kabupaten Karawang na humaliangna, laho pasahat ulos herbang, ulos na hapal, ulos na ganjang, jala ulos sitorop rambu, jala asa herbang ma pandidingmu, tu tiang sian pirang, tu pudi, na dulu angka na pinadongan, jala hapal ma tong pansarianmu, suang songon i. Sitorop rambuna, torop ma pinompar ni hamu, amangboru nami, anak dohot boru, tu na marnini jala tu na marnono. Sai anggiat ma tongtong didongani Tuhanta hamu. Tu dia pe mangalangka. Jala tongtong dioloi ajar ni Tuhanta angka pahompunta tu hita. Songon na didok ni natuatua na mandokkon. Andor balumta ma inna patudutudu ni horbo. Andor hatiti ma patudutudu ni lombu. Sai saur matua ma hamu paihutihut pahompu. Sahat tu na marnini jala tu na marnono. Pinantikhon bujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka amangboru. Amangboru, sai tongtong ma dapot parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean. Nga sahat tu sude angka tano na denggan dipasahat hulahulamuna. Apala di tingki on. Sahat ma tu panggabean jala tu parhorasan. Musik. Oh, musik ini nomor dua. Jadi tu hita angka na marhaha maranggi, punguan Manalu, boru, bere, ibebere, Cikampek, Kosambi na humaliangna. Tung tu hami pe, ampe saonari ulos holong na sian hulahulanta, na rap manjalo ma hita, jala molo tung adong na sihol rohana naeng mamiliki ro tu jabu, tu jabunta di Kobo. Mauliate. Buka pintu 24 jam, na hamu tong. Jadi subuh bubur di alapon. Songon i ma raja nami, di hamu raja ni hulahula nami, asa tung apala sude hami dapot ulos sian hamu raja nami, pasahat hamu ma ulos di na sadari. Gabe angkup ni na horas ma amangboru Raja Manalu na burju. Tangkas do tong nangkin di hata huhuasi nami tu hamuna amangboru nami Raja Manalu. Molo tung pe so haru sirsir hamu hupasahat hami ulos herbang. Herbang ma tong tangan ni Tuhanta mamasumasu di partingkian on ma. Asa tung haru sahat saluhutna tangiang nami dohot pasupasu ni Tuhanta tu hamuna, pasahaton nami ma ulos tinodo sadari. Mangarade ma hamu amangboru, naeng ro ma hami pasahathon. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami, naeng pasahathon ulos tinodo sadari ma hami tu amangboru nami Raja Manalu. Baen damang ma musik na opat tusi. Naeng sai baen damang. Jadi songon i ma di hita, mardongan tubu, boru nami dohot bere nami na tajalo ulos tinodo sadari. Annon ma on tabagi dung jam 5 ate. Hundul ma hita jolo di hundulanta. Botima. Mauliate ma di hamu raja nami. Pala parpusu hami manjalo pasupasu marhite ulos na pinasahatmuna tu hami. Alai raja nami, marhite ulos, atik adong dope na naeng sipasahatonmuna tu hami borumuna, dohot borumuna, atik adong dope na naeng sipasahatonmuna tu borumuna na gabe parumaen nami dohot helamuna, i ma anak nami, marhite ulos sipasahatonmuna tu parumaen nami dohot boru nami. Botima raja nami. Gabe angkon na horas ma tutu amangboru. Asa anggiat tutu haru sahat angka pangidoan nami tu Tuhanta, dipasahat tu hela nami dohot boruna. Naeng pasahaton nami ma antong ulos sorok. Adong do hata ni situatua na mandok, di dalan na jambulan baen samara, pasupasu ni hulahula, marsundutsundut so ada mara. Anggiat ma tutu ulos sorok na hupasahat hami tu nasida, sahat pasupasu ni Tuhanta tu nasida, dipalua Tuhanta angka batabat sian angka pardalanan ni ngolu nasida, jala dipasupasu Tuhan angka ulaon nasida. Siala ni i amangboru, sura hamu ma mangarade boru nami dohot hela nami, asa hupasahat hami ulos sorok tu nasida. Mauliate raja nami. Laos songon i ma di hita saluhutna pinompar ni ompunta Manik Raja, boru, bere, ibebere. Asa rap ma hita laho pasahathon ulos sorok singkat ni tangiangta tu boru dohot berenta, tu paribanmu. I ma tapasahathon. Jadi molo tung adong pe na pasahathon angka singkat ni ulos, tong ma angka na uli na denggan. Jadi marurur ma saluhutna. Diaturhon ma, parjolo ma hasuhuton bolon, dungkon ni hita na marhahamaranggi. Dungkon ni annon sahat ma tu punguan Manik Raja, boru, bere na adong di Cikampek. Hamu ma amang ampara sidoli na gabe pargomgom pasahathon ulos sorok di parsaoranta apala di tingki on. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami. Laos marurur ma hita saluhutna. Jadi songon i ma di ho itongku dohot laengku na burju. Tung mansai las rohanta saluhutna. Lumobi bara ibotongku dohot laengku marhite ulaonta apala di tingki on. Lumobi on. Ndang tapalas rohangku. Badia-dia nang tondingku. Laos songon i ma hita saluhutna marhite-hite ulaonta apala di tingki on. Ia Tuhanta denggan ni tiur ni ari. Songon i nang hahipason di hita. Di na ro hamu pasahathon batu ni sulang, i ma sulang-sulang pahompu tu hami, pahompu tu hami hula-hulamu. Marhite i antong martangiang do hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat Tuhanta i ma na mandongani hamu di na mandalani adat ni ngolumuna. Lumobi ma i di na mamparmulu-mulu angka bere ni bere nami naung dipalomean Tuhanta tu hamu. I Purba Godang ma i. Itongka panaek ma i tong. Peccal matua ma i donganmuna di rumah tanggamuna i tong, lae da. Pos do rohangku di laengku dohot ibotongku. Marhite ulaon las ni rohanta pada di tingki on, tamba ma holong di hamuna. Marhite holong na sian Tuhan i. Asa anggiat hita sahat pasu-pasu ni Tuhan tu hamuna. Rap martangiang hita saluhutna. Asa tongtong hita di bagasan dame, mardame sonang di na marhula na marboru. Jadi molo tung pe songon on na boi hupasahat hami, ito so marsingkat ni holong nami, hupasahat hami ulos na ganjang, ulos na habang, sitorop rami. Ganjang ma barita horas, ganjang barita gabe. Begeon nami tu angka na mangihut sian tonga-tonga ni keluargamu i. Hapal ma pasu-pasu pasahaton ni Tuhanta marhite angka na niulamuna. Laos songon i torop maribur angka pinompar. Lumobi ma i pempek saur matua. I Purba Godang angka dakdanak naung pasahat Tuhanta tu hamu, sitongka angka panaek na hito. Jadi songon singkat ni tangiang nami tu hamu na dua, itongku dohot laengku, nang pe nuaeng songon na hudok on i, nang pe nang baru alai songon nama. Asa dohononku ma, di ginjang do inna arirang, di toru pangononan. Pardongan saripeonmu ma tung na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsihohoman. Asa pinantikhon pudun pinantikhon di tapian. Manang na tu dia pe laengku dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma antong dapotan pansarian. Asa sahat tu dolok ma sahat ma tu bontean di Tigaras. Laos toho ma antong di rondang ni bulan. Hupasahat hami tangiang nami marhite ulos herbang, ulos habang, sitorop rambu tu hamuna. Sahat ma antong laengku dohot ibotongku tu panggabean, sahat tu parhorasan. Antong didongani Tuhan. Baen damang ma musik na hinsa i. Musik. Mangurdur. Oh. Iya. Oh, terus, iya.